Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nazmi Aulia Prabowo dari 10 Jakarta 3 ingin mempraktekkan crimping kabel UTP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Meriska Filiana. Saya dari kelas 10 TJKT 3. Di sini saya ingin membuat tutorial nge-crimping kabel UTP. Langkah pertama, kita menggunakan tang crimping atau tang tool ini dan kabel. Ini kabel ini kulitnya kita kupas gitu. Sampai seperti ini. Selanjutnya kita luruskan dulu satu. Ini kabelnya sudah lurus dan kita urutkan warnanya satu persatu ya. Ini ada putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat. Jika sudah seperti ini, kita ratakan potongannya. Apa baik? Iya. Sampai lurus seperti ini. Selanjutnya kita menggunakan konektor. Kita masukkan seperti ini. Yang putih oranye ini ada di bagian sebelah kanan. Ada di sebelah kanan bagian sebelah sini, dan yang belakangnya ini ada di belakang untuk pegangan sini. Seperti ini ya. Jika semuanya sudah ini sampai ke ujung, lalu kita crimping. Pastikan semua kabel ini kena tembaganya ya. Ini kabelnya udah mentok ke ujung semua. Di sini kalau kita udah jadi kita lanjutkan ini